Iman monomoha drisyo. Sé kangkíto séma pahar ké billella. Sé actually kapé jikasana ngolu sin kinpuma. To kenekua lagise baru ajjouko comment box lubilangka. Sob ngolu gípíla dung actually. Iman mane dhuniya poribek aru sob ngolu gípíla dung, sé kato ngolu party é. Kumruk suru Mising réngam. So ngolu Karbi dolung émko so dung. So nolum mane ajjouko ngolu mane jolopropat émko ropé gídak, jihetu appíngéi kindak nolu mane longko mélokonno tani sikang émna. Jagara nolum ayo léngkan bikapé gídak, so ngoluk party é gídak, so kato. Huba ngoluk party kídídé. Kangkítoka kapé sémpé jili asé sémpé pahar ké billella dun kapo kangané sé. Huba kato kapé ngolu rem rempé gíla gídan. Nolum ayopé sé léngkan bidung. So olo kindakla nolu mane pahar kídíng lémpé mopung gela bulu so olo argém idak. Arin hajak tongkan nek bidung. Actually sém kangkítoka sé gate ém bondola létak jihetu mane longko tani sikang émko rokké sémpé bondola létak. Aru so ngolu mane gítíla gídak 3 kilometer ko ngolu gípana ama pahar ké do. So gítíla gíl gídak. So kangkítoka pahar kídí sé éddíko utgela kangkítoka sé mopung gekula ako so keti ye bulu. Huba katok kangkono pala alla matang érém actually porimoto mabong ajjouko nolum zoom gel léngkan nek bidung. Kapé mane botta rakbon. So ngolu gítíla gíl gída. Botta bottan pahar é, obu den dene. So bhal lage jaga sé. Kangkítoka, idéna jolopropat kangkítoka tulukké kapéka billa dun aside. Actually sé mane aipé mane orura gomdak, komeu mane 90 foot ko dungomdak, actually sobung tani sikang. So kangkítoka, nolum ayopé so tongkan nek bidung, huba sé janoni mattak, érém sin ngo porito mabong. Actually kangkítoka billa dun aside. So mélokonno dujon ko sikang appíngé nolu kindung eipé. So kangkítoka ngolu supak gípítobong. Huba kangkítoka. হয়, হয়। কেনেকুৱা লাগিছে? ঐ, কেনেকুৱা? ভাল লাগিছে। Séké jaga sé posokanda, kangkíto kapin aralo dungkun. Ngolu gíla gíla mane lamté lepege kang pai sém nolum léngkan binam légang. Actually ngolu sin ayo upobhog dung. Kapé posokanda gon. So ayopé tongkan nek bidung. So longko jihetu mane dujon ko tani sikang émko dé sé. So ngolu so gípíla dung. So rembila ajjouko so léngkan nek bidung so. Oh, sorry. Moi ajjouko koru. Iman monomoha drisyo. Sé kangkíto séma pahar ké billella. So actually kapé jikasana ngolu sin kinpuma. So kenekua lagise baru ajjouko comment box lubilangka. Sobo ngolu gípíla dung actually. Kato, kapé sémpé pahar pé sémpé gíla dung. ইমান ভয় লাগিছে, ইমান মানে ধুনীয়া পৰিৱেশ আৰু sobo ngolu gípunggela dung sé kato ngolu party. कितना दुर्गम পৰিৱেশ kato. Sobo gíla kapí dune, aidune, kapé dune sé. So kato, nolu léngkan ngoluk sé appíng sobo gípíla dung. Kato sé appíng léngkan gídung. Actually, ajjouko nolum photo lugena sobo gígena nolum léngkan gídung. Actually, appíng kindan nolu news channel appíng gídung so dujonko tani sikang longko. এতিয়ালৈকে মানে চাৰি পাঁচজন sikang, ono tani sinama. সেইটোৰ কাৰণে ngolu sé ajjouko posodung. Posokanda aipé. Huaka. So, sémbo léngkan ngé maporu. So, video na aidang like, comment, share bilang, tayung ko subscribe bilangka. Okay, bye, thank you, Mising.